Met Caerdydd y croesawu Caernarfon sydd yn gwisgo melyn ond nid I crysau cyfarwydd nhw. Maen nhw wedi benthyg crysau ffyron taf achos maen nhw wedi anghofio eu citiau nhw nôl yng Caernarfon. O leia maen nhw'n gwisgo lliw cyfarwydd. Tom Price sy'n sefyll dros y crydd. Cyfle arall I Tom Price godi'r bel i'r cwrt. Math Chubb! A Mergyd! Talo'r trawst! Ac Emlyn Lewis ar y posti pellaf methu gwyro I fewn wedyn. O, mae'r traws na dal I siglo ar ôl honna. Bradley. Nawr cyfle I Ben Wyn. Mae'n cael y peniad heibio I Alaric Jones. Marsh Hughes yn y canol. Ben Wyn. Ond ar draws geg y gol oedd Marsh Hughes yn rhy araf I gyrraedd a chael trod ati. Tom Price. Heibio i'r wal. A Josh Tibbets yn neud yn saff. Yn llawio I allan am gic gornel. Nid yma tro cynta. Pnawn yma, tabled hir gan Ben Wyn. Griff John yn cael peniad. Unwaith eto. Caernarfon methu Ciro Alex Lang yn y gol. Chubb nawr yn gwrthymosod. Chubb dal I fynd. No Edwards yn diwedd. Tom Price. Mewn at Sam Jones. A mae yna law fyna gan Josh Tibbets I gadw'r bel mas. Symudiad o un pen y ca i'r llall gan Met Caerdydd. A Sam Jones yn y fan ar lle I roi'r bel yng nghefn y rhwyd, ond Tibbets yn ei chadw ddi mas. Darren Thomas a rediad yn casglu'r bel. Darren Thomas yn y cwrt yn cael ei lorio. A Ben Williams yn pwyntio at y smotyn. Darren Thomas yn lon llaw I Alaric Jones yn y cefn. Dion Donahue, y capten, yn rhwydo I roi Caernarfon ar y blaen. O'n I methu cic ysmotyn lawr yn mont y pridd y marathon yma. Dim camgymeriad tro yna yn Ciro Alex Lang. Dion Donahue yn casglu ar y llinell hanner. Edwards. No, Edwards ar bel hir. Fewn i'r cwrt, Ffidel o Roc a un cyffyrddiad I gymryd y bel o gwmpas I Alex Lang. Ffidel o Roc yr eilydd newydd o'r blaen am gyffyrddiad pert. A Caernarfon wedi curo I 6 diwetha nhw yn erbyn y Met yn edrych. Fe bod nhw am cael eu seithfed yn olynol yn erbyn y myfyrwyr nawr. Fow, cael trod ati, wedi codi. Ar bas mlaen at Ffidel o Roc, mae wedi cael un y barod. Ffidel o Roc! I'r gornel isa. Yn Ciro Lang ond methu taro'r targed. Darren Thomas ar gic cornel hwyr. A Ffidel o Roc yn penio I fewn I ymestyn mantes Caernarfon. Caernarfon o ddim wedi cael pwynt oddi cartre tan prynawn yma yn sicr nawr o'r triphwynt yng Nghyn Coed. Pwynt y cyntaf chi oddi cartre tymor yma, chi'n mynd I cadw'r kit newydd? Alle tad, ond I fi, mae'n jyst amdano bechgyn. Fel ti'n dweud, mae wedi gweithio'n galed hanner cynta. Ail hanner, mae bob beth wedi digwydd I ni. Boys wedi rhoi mwy o pwysau arnyn nhw. Wedi gwneud beth rhaid ni'n gwneud hanner cynta. Wedi rhoi Cardiff Met o dan y pwysau a ni yn heiddi ennill yn diwedd. Tair I ddim colli, oedd hwnna'n ganlyniad teg? Wel, pan chi'n gwneud camgymeriadau fel yna, ydy. Ar sail hanner cyntaf fi'n credu oedd o'n i'n heiddi falle mynd mewn un gol I fyny gyda match-up yn bwrw'r bar, ond mae'n rhaid I chi wneud reina I brifo nhw. Ac os chi'n methu cyfleoedd fel yna wedyn wneud camgymeriadau yn y cefn fel ni'n wneud ail hanner, mae'n siomedig iawn. Oedden nhw efo lot o possession, o rhaid ni cadw concentration ni, ond da chi'n gweld cyflymder gyda ni fyny ffrynt, ond da ni reit hapus I medru defendio, wedyn da ni'n gwybod iawn os da ni rhoi pelin llefydd iawn, bod nhw'n mynd I gael y diwedd.